kerutin. Nah, kita kerutin pemegangannya biar kuat. Nggak goyang, aman. Yang depan juga sudah aman semua, tinggal kita cek sound. Kita cek sound. Informasi baru. Keluar rapi, keluar rapi. Oke, review pemasangan knalpot untuk ZX25R udah selesai. Suara udah mantap karena katalis sudah dibuang. Oke bosku, thank you udah mampir. Yo knalpot Bali. Thank you bos. Jangan lupa subrek, like, komen.